Ahora vamos a ver cómo activar modo avión en Oppo A57s. Deslizamos hacia abajo 2 veces la barra de estado y buscamos modo avión. Pulsamos para activar y ¿qué pasa cuando lo activamos? Pues desaparecen todas las conexiones. El internet, Bluetooth, no podemos llamar a nadie ni enviar un mensaje. Eso es bastante importante. Cuando lo desactivamos, pulsamos otra vez y se desactiva, todas las conexiones vuelven y, por ejemplo, en el caso de Wi-Fi, no tenemos que introducir contraseña otra vez. Todo se conecta automáticamente de nuevo. Y es todo. Muchas gracias por ver este tutorial corto.